Mae'r adran yn cynnig cyrsiau mewn Almaeneg, Ffrangeg, Sbaeneg a pheth Eidaleg. Mae'r rhan fwyaf o'n myfyrwyr ni yn astudio 2 neu 2 iaith o fewn yr adran, ond mae rhai ohonynt hefyd yn astudio iaith hefo pwnc tu allan i'r adran. Rydyn ni'n adran weddol fach ac yn adran gyfeillgar iawn. Mae'r rhan fwyaf o'r dysgu yn digwydd mewn grwpiau bach. Rydyn ni'n cynnig cyrsiau ar wahân i bobl sydd ddim wedi gallu astudio iaith hyd at lefel A yn yr ysgol, felly yn y flwyddyn gyntaf mae yna gyrsiau ar wahân i ddechreuwyr ac i bobl sy'n dod yma hefo lefel A. Fel oeddwn ni'n dweud, mae'r rhan fwyaf o'r dysgu yn digwydd mewn grwpiau gweddol fach. Mae llawer o'r bobl sy'n gweithio yn yr adran yn siaradwyr brodorol o'r ieithoedd maen nhw'n ei dysgu, a bydd dipyn o'r dysgu yn cymryd lle yn yr ieithoedd brodorol hynny. Yn y flwyddyn gyntaf, bydd dechreuwyr a phobl gyda lefel A yn cael eu dysgu ar wahân, ond yn yr ail flwyddyn bydd y grwpiau yn cael eu huno mi fydd na dal gefnogaeth ychwanegol ar gael i'r rhai oedd yn dechreuwyr yn y flwyddyn gyntaf. Bydd llawer o'r dysgu mewn grwpiau bychain. Mae llawer hefyd o'r staff yn yr adran yn siaradwyr brodorol o'r ieithoedd maen nhw'n ei ddysgu, a bydd dipyn o'r dysgu yn cymryd lle yn yr iaith brodorol. Bod Aberystwyth yn dre weddol fychan, mae yna ystod o adnoddau ardderchog ar gael yma. Enghraifft, mae llyfrgell genedlaethol o fewn tafliad carreg i'r campus, a mae canolfan y celfyddydau ar y campus ei hunan.